Kaua e whakamā. Kei konei tō whānau, kei konei tō whānau hei, hei awhi, hei, hei, hei tautoko i a, i a koutou. Kei tēnei te wā hei tū ana koe ki te kōrero i te reo Māori. Nē? So, kia kaha. Nā te rerekē o ngā taumata ako reo a tēnā, a tēnā, ka whakapau wā ki te whai i te wāhi tīmata. Heoi, kei a Peter te whakaaro mō tētahi whakaaturanga hei tīmatanga. Hei mōhio ai koe ko wai ahau, ko wai koe, ko wai ia. From us, in this case it could be Alan. I go on first, say kia ora, ko, um, ko koutou ahau. Because you got your, because you got your piece of paper saying koutou on your piece of paper. So I go away, and then another one comes on, he's holding rātou. Kia ora, ko rātou ahau. Then they step back, the other one comes forward, kia ora, ko mātou ahau, kia ora, ko tātou ahau. And then I, and the first one who came out says, kia ora, ko, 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 ko rātou mātou. That's confusing. No, how does it, oh, no, you guys are confusing me now. We just have to get one person says all of it. So we all have a sign and we all step forward and say that ko ahau, blah blah. Yeah. And then Yeah. Ko rātou ahau. Ko, um, ko koutou. Rātou. Ko koutou. Rātou. Ia. Oh, the person holding koutou. Yeah, person holding koutou. And I think it might be easier if we all, if we hold, make up these little things first. It'll come, it'll come easier. Heoi, ka kitea he mea uaua, engari katahi ka whai i tētahi māhere rautaki māmā. Kia ora. Ko koutou koutou. Ae. Ko mātou mātou. Ae. Ko rātou rātou. Ko marama. Ae. Tātou. Oh, ko tātou. Ko tātou tātou. Katoa. Ko wai kōrua ko Tamapi rāua me tana hoa a Arian, ā, rāua ko Puti me Tia Pounamu. Ērā mea katoa. Kua noho mātou ki runga i te tūru. Ka pai. He aha tā rātou mahi ināianei? E noho ana rātou ki runga i te tūru. Kia ora. Pai ana? Kia ora, ka pai. He aha koe tō wā? Ka mutu, he pō tino pai rawa atu. Me te rongo kōrero, ka pā mai te manaakitanga me te whanaungatanga, me te mea nui anō ka ākina kia haere tonu te ako. He tutuki pai te kaupapa o te pō nei. Ka harikoa ta ngākau, ko tae mai te whānau katoa i raro i te tūnui o tēnei o tātou whare, hei ako i te reo rangatira, i te reo Māori. Ka hari, ka ko, ka, ka tino mīharo. Nā, ki te koe, ki te kōrero, ki te harikoa te, te kanohi o tōku whaea, ā, ka rawe, ka rawe. Ka, ko tīmata. Ā, tino pai rawa atu, ā, ko tēnei taku wā, ā, tuatahi e haere mai ana ki tēnei o ngā, ā, o ngā wānanga reo. Ā, e tino pai rawa atu ki te ako te reo Māori i wā, i waenganui o tōku whānau. Ā, tino pai rawa atu ngā kaiako, ngā mahita, ngā tangata katoa e, ā, kua huihui mai nei, ā, i raro i te maru o, o, o tō tātou wānanga. Ā, so kia ora koutou mō tērā. I had a great night tonight. Um, learnt more in one night here with the whānau than what I have really forever, for ages. And it was just lovely to be able to do it in a, in a whānau environment really, because it's just a whole lot more um, cruisier. Mike wasn't able to make it tonight. He had um, he had work, so yeah, unfortunately. But because tonight, you know, he would have really enjoyed, but yeah, he couldn't make it tonight. But next week. Āe, kua tutuki. Um, um, ahakoa te ngā piki me ngā heke, āe, pai noa, kua, kua tuki, tutuki pai. Um, kua oti ngā hiahia, um, kua whakarite nei e māua ko, um, ko Hone. Um, ko te tino tūmanako kua, kua mau, kua mau um, ngā tamariki i ngā āhuatanga katoa o tēnei wānanga, mō tēnei pō. Āe, tika. Tino pai rawa. Āe. Um, ā tērā wiki pea ka, ka piki ake anō ki tētahi atu taumata. These wānanga reo will help me not just with my vocab, which is what I really want to learn, as well as my um, diction, pronunciation, um, and other, and other things to do with te reo Māori. It will also help me in terms of when I come to work, I can come in and to the presenters kōrero Māori. And, and I look forward to that day when I can have a full-on conversation with one of those fellas and they just look back and smile. That'll be brilliant. I tae wawe mai, i tae wawe mai, i tae koa mai ngā whanaunga i reira ki te ako, ki te whakarongo. I ngā waiata me ngā, ngā kupu, te reo, ngā tikanga, ētahi atu tikanga mai ētahi atu wāhi. Tino rawe ki ahau ki te kite i ōku whanaunga e ako ana i te reo. Āe, koinā te, te mea tino pai ki ahau, kei konei tētahi whānau, he tokomaha ngā whanaunga e noho ana, e noho nei ki Tāmaki, arā, ka taea te hui tahi ai mō te 2 hāora ia wiki me te whakawhiti kōrero i runga i te whakaaro kotahi. Āe, te reo. Āe, ko te reo, arā. Āe. Ko te whanaungatanga, ko te, me te manaakitanga, me te, me ērā atu tūmomo āhuatanga, kei reira hoki he tikanga Māori. Āe. Tēnā ka mihi ki a koutou e te whānau Pene. Me kī pēnei kua whiwhi koutou i tō koutou warrant of fitness. Kāti rā, he kaupapa anō tēnei mō tātou katoa kia manaaki nei i tō tātou reo rangatira. Nō reira, maumahara tātou ki tērā kupu kōrero, Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate. Mauri ora ki tō tātou reo rangatira. Āe. Whanaungatanga, rangatiratanga, kotahitanga, manaakitanga. Nāu e, mau mai te oranga.